Yang ini kamu buat dua juga dia punya event. Ambil daripada ruang sampel yang dia sudah buat. So untuk yang E kita cakap dia lebih daripada 3. Lebih daripada 3 tidak termasuk 3. Kena ambil nomor yang sebelum dia. Kalau dia cakap kurang daripada 3, kena ambil nomor sampai 2 saja. Melainkan dia cakap mendapat tepat 3 atau lebih. Kalau macam begitu, maksud dia 3 tu include dengan yang itu set lah. Kalau dia cakap lebih sini, ambil yang the next number. Okay? So tengok daripada yang dia punya ruang sampel, lebih daripada 3 maksud dia nomor 4 dengan nomor 5 dan juga nomor 6. Okay? So 3 pada daru skor lebih daripada. Okay. So yang lebih di situ adalah 4E, 5E, kemudian 6E, lepas tu 4G, 5G dengan 6G. Okay, so bilangan E 1, 2, 3, 4, 5, 6 nombor. Okay. And then untuk yang B, angka. So dia mau dapat angka. Kalau dapat angka maksud dia semua yang huruf E. Okay, semua yang ada huruf E. Jadi 1E, 2E, 3E, 4E, 5E, 6E. Okay, so yang bersilang E yang bersilang dengan B, apa yang sama adalah 4E, sebab di sini ada 4E, jadi 4E, 5E dengan 6E. Ada 3 nomor yang samaan. Jadi bilangan untuk 3, bilangan untuk yang bersilang adalah 3. So masuk dalam formula P A union B. So probability untuk E tadi ada 6 kan? So 6, dia punya ruang sampel situ adalah 12. Kemudian tambah untuk yang D pun event untuk B bilangan dia 6 juga kan? Jadi 6 per 12 minus apa ni lah? 3 per 12. So dapatlah jawapan dia 3/4. Boleh? So salin ni Alex. Sudah. And then so next, kalau sudah salin kita pergi part yang terakhir 7.3. Kebarangkalian bagi peristiwa saling eksklusif dan tidak bersandar. Okey. Zafan, kalau buku tak? Dia punya ni kalau tengok dia punya ni terms in English tu. Okey. So yang dia punya mesti tahu di situ. Okey. So dua peristiwa ialah peristiwa saling eksklusif. Dia eksklusif kalau kedua-dua peristiwa itu tidak mungkin berlaku secara serentak. Okay? Kalau benda tu tidak boleh berlaku sama-sama macam A dan B, kalau benda tu dia tidak boleh berlaku dalam satu masa yang sama, maksudnya dia adalah eksklusif. Okay? Tu dia cakap tu tidak mungkin berlaku lah, tidak mungkin berlaku serentak, maka dia adalah peristiwa yang eksklusif. Okay? Kemudian yang kedua, jika A dan B ialah saling eksklusif, maka dia cakap, okay, kalau dia eksklusif, clue dia adalah probability untuk A silang dengan B adalah kosong. Maksud dia tiada yang
nih, tiada set yang sama. Oke, macam yang ini, E silang dengan B ini ada 3. Sebab apa 3? Sini ini 3 pun ada di E. Nah, paham tak? Kalau dia sama, maksudnya dia bukannya eksklusif, dia tidak eksklusif. Kalau dia kosong, yang ini kosong, maksud dia event untuk E dengan event untuk B itu, kalau kita kasih banding dia punya outcome, tiada nombor yang sama. Paham? Ini situasi yang untuk eksklusif. Boleh? Bolehkah? Oke, kalau yang nomor 3 tuh jika bagi peristiwa saling eksklusif, so untuk formula, kalau dia dua-dua pun tiada yang sama dia punya set, tiada dia punya outcome yang sama ataupun wrong sample yang dia guna itu tidak sama. Oke, so probability dia untuk kira A union B, so A union B untuk yang atau, oke, untuk atau kita akan pakai probability A tambah dengan B. Oke, dia punya notes yang nomor 2. Yang ini kamu kena pandai kasih beza dia saja. Kalau dia punya cara dia untuk tahu dia eksklusif atau tidak, kamu tengok yang ini. Nah, ini je clue dia. Oke, dia ada sharing atau tidak. Nah, oke, maksudnya yang inilah di tengah-tengah ni. Oke, kalau dia ada bersharing macam tu, maksudnya dia bukan eksklusif. Oke, eksklusif ni macam mana? Yang terpisah. Nah, tiada yang dorang sharing sama-sama. Boleh? Boleh Alex? Yang ini susah sikit nih sebab bila kamu mau buat, kalau kamu tidak tahu dia eksklusif atau tidak, nanti kamu salah pakai dia punya formula. Oke, sebab formula dia lain-lain. So, untuk yang ketiga, dia suka peristiwa yang tidak bersandar, maksudnya mungkin tidak eksklusif lah. So, tidak terstand. So, maksudnya kalau yang tidak eksklusif, diorang ada inilah, diorang ada yang sharing. Boleh? Kalau tidak eksklusif, dia ada sharing. Kalau dia tidak bersharing. Oke, salah. Nah, betul. Oke, itu mau kasih beza dia. So, untuk yang keempat, so formula untuk yang tidak eksklusif. Oke, so untuk cari dia punya P, probability untuk E bersilang dengan B, kita pakai formula darab. Oke, PA darab PB lah. So, kalau dia ada 3, sama juga. Kamu tengok dia jenis yang mana satu, eksklusif ataupun tidak. Oke, identify dulu. Itu soalan dia bila kamu bandingkan antara dua event. Oke, kalau dia ada bilangan yang sama, dia ada apa namanya nih, yang bersharing sama ataupun tidak. Oke, identify dulu baru boleh pilihlah which one formula yang kamu mau guna. Boleh? Oke, so yang itu sajalah.